Mumbai ni borok rok phaijak, manlaikha tei kok salaikha. Nai tongo, chwng bo, ang tabuk single, ni team rok bai jakha. Ang abo je chini khaima khe, phone je hoite khaima khe. Ang student ya. Ang ta college ni student se, boni ya. So, ang dara hwnkhe o school ni teacher. So, bongro ang song boni ya. So, ang dara hwnkhe o school ni teacher. So, bongro ang song information mankha khe. So, Mumbai ni borok kwanti phaijak borok. So, belai tongthogo. Nai berai. Ngolo berai. So, ang video khaina pai tongna kaisa tolo. Nok share kari, comment kari. Ani channel kwrwi YouTube, obo ang ani fan, ani dol, ani band channel o janai. So, tabuk yang, ang tabuk yang paithago sopaijak. Paithago sopai, mo kolok hade na satung bo tung hwnkhe, nala satung. Ang nangno thwngnai, so let's go. Nai boya lele, orang bo twi lele, mwsanai le bang mamita. Jora bo thang lele, sal bo thang lele, mwnai ti phaidi gana o. Ang bo twi lele, ang boya lele. Saka rek naita hwnwi saka joto sai saka. Aro sai ya siro gana nai ko sino. So, then nai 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 yang tamo tong. Berai mabo. Satung bo kring kring khe di borok. Sakoi tang, sakoi tang, sakoi tang. Belai leng. Aro tin tang khe video. Sura, nono ang pai ruana. Belai khe hamjak khe gana rwdi. Belai khe hamjak khe hamjak ta phaidi. Nini bwswk tongthok kha sakha de. Tini tongthokmani ya, tongthokmani ya. Ta mui rok kok sakha da ko. Tok bahan, tai a, tai gorok, tai chakhwi, tai gajor tongo, sosa rok tongo, abo chwng tabuk oro paikhe, ek room-o chalainai. Aswk hambai. Jora bo thang rwrwk, sal bo thang rwrwk, nwnai ti phaidi gana o. O wansa rok mwkhang nukhe. Nono oro room kaisa bagwi rwna ta wana de. Last time, sorry, sorry, thangkha. Epan bai sanai, English bai sanai ma sira po. Bai ro tongkha na kha to. So friend, last time, I will give you some message. Please do the subscribe for our channel. That means, my friend channel, do subscribe. And don't forget to click the bell icon and Don't forget to share. So, bye bye. Now we will go in the park. Park name is, I don't know, but we'll go. This is not my decision. So, bye.